Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte slime yapacağız. Bu iki rengi kullanacağım. Ama borax da kullanıyorum. Şimdi ikisini koyuyorum. İkisini hemen. İkisini böyle koyuyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz herhalde. Ben de aynı slime yapmak isteyenler olabilir. Video kanalına like atsın. Bir de ilk önce videoya like atın. Kanala abone olun. Bir de şimdi mavi rengi dökeceğim. İsterseniz diye mavi rengi de döküyorum arkadaşlar. Ben şimdi mavi rengi de size dökeceğim ki daha güzel etki etsin diye istiyorsunuz diye. Bir de siz bu moru istemiştiniz. Bana öyle yazmıştınız galiba. Şimdi böyle morumuzu döktüm. Arkadaşlar sonra bunu alıyoruz bu aksımıza. Karıştırıyoruz. Hangi renk çıkacak bilin bakalım. Yorumlara yazın. Arkadaşlar sence hangi renk çıkar? Hangi renk çıktı? Arkadaşlar inan ki bu kadar güzel bir renk. Hemen şimdi yapıp hemen size göstereceğim. Arkadaşlar çok güzel oluyor. Kim hangi yerde oturuyorsanız bana yazın arkadaşlar. Ya da like atarak anlayabiliyorum ben. Ben şöyle yapayım. Bu bir şarkı biliyor musun? Allah Allah hediye ederiz. Bunu biliyorsanız videoya like atın. Bilmiyorsanız video like 100.000 like atın. Eğer Allah buna 100.000 like atın. Eğer beğenmediyseniz 5 like. Tamam mı? Şimdi yapmayı hemen devam edelim. Çünkü burası şimdi çok güzel olacak. Slime'ımız çok güzel oluyor. Borax bitirecek arkadaşlar. Borax bitmeden azıcıklar var. Şimdi azıcıklar var sonuçta. Karıştırıyorum. Oluyor arkadaşlar. Şimdi deniyorum. Deniyorum. Arkadaşlar şimdi değiyorum slime'a. Slime'ımız enfes oldu. Biliyorsunuz böyle bir slime'ım oldu. Gösteriyorum hemen. Bu güzellik var arkadaşlar. Ben size gösteriyorum. Böyle bir şey. Ben hemen bunu düzelteceğiz. Ve hemen bir slime olarak hemen düzeltiyoruz. Böyle ay her yerim karıştı. Şimdi ben bunu düzeltip hemen size göstermek istiyorum. Ama bunu çok bekletmemiz gerekiyor. Ama biz o zamana kadar yapacağız. Buraya bırakacağım. Elime çok azıcık bir boraks katmam gerekiyor. Elime yapışmaması için arkadaşlar. Güzel, tamam. Bitirdik şimdi boraksımıza. Bunu oynuyoruz. İkimiz oynuyoruz böyle. İkimiz böyle oynuyoruz. Çok güzel. Ve istediğim etki. İstediğim etki. Böyle olacak. Tıraş köpüksü slime çok güzel oldu. Prenses Lara kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de şimdi çok güzel olacak arkadaşlar. Size dokundurabilsem keşke. Keşke size dokundurabilsem. Ama yani o kadar beğenirsiniz ki. İnanamazsınız yani. Herkes görüyor sanki. Sanki de görmüyor ama bazen görüyor gibi oluyor. Bunu böyle gelen like sayısını anlıyorum bunun devamını çekmek için. Eğer çok like gelirse, 1000 like gelirse size çok güzel bir slime videosu çekeceğim. Hatta isterseniz şuraya bir yeşil katalım. Buradan küçük arkadaşlarımız varsa onlar da yapabilirler. Tamam mı? Böyle yapıştırıyorsun. Şöyle oyna.
Ben şimdi sizin yapıyorum. Slime'ınızı ve bunu sizin için yaptım arkadaşlar. Bunu sizin için yapıyorum. İşte çok güzel bir slime'ımız oldu. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Hemen böyle bir slime'ımız var. Bu arada şu benim slime'ım. Kaptan dolayı özür dilerim. Evet, şunu kenara çektim. Geliyorum ve arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Benim akışkan, güzel böyle bir slime'ımız oldu. Ama tıraş köpüksü slime çok güzel oluyor. Şimdi çıtlatıyoruz. Ama bir şey olmaz. Ama yine de kıvamı önemli de arkadaşlar. Bir de bunun bir paraşütü gelseydi ama küçük slime'ımız olduğu için. Küçük. Bu kadar slime'ımız yaptık. Bu kadar bir slime. Ama şimdi biz şunu çekelim. Ay azıcık daha varmış oğlum. Onu da hemen bir dakikada düzeltelim. Biz hemen düzeltiyoruz değil mi? Çok güzel oluyor. Azıcık daha açık rengi ama biz bunu koyarız. Hemen düzeltiriz. Ve slime'ımız enfes olmuş tabii bilirsiniz. Enfes, benim kelimem böyle. Videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bye bye.